Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan panitia pengajian setiap jelo Sabtu saq hadir eleq jelo mangkin niki. Kemudian yang sama-sama kita doakan anak-anak kita saq kodeq-kodeq, saq milu ngaji, santri dan santriwati kita saq milu ngaji. Masya Allah, kedepan kita kancil dan marmut, kecil-kecil tapi imut, ya. Lamun ibu-ibu niki muri jaq kasiu. Pegeran kasiu, kasihan deh lu. Kita doakan anak-anak kita, santri dan santriwati, mudah-mudahan menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan menjadi kebanggaan tiang pelungguh di masa yang akan datang. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan seluruh jemaah pengajian yang hadir pada kesempatan mangkin, bapak-bapak, ibu-ibu, rahimani wa iyyakumullah. Saq pertama, silaq bareng-bareng bersyukur eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Saq icanin tiang pelungguh nikmat sehat, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat kesempatan, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat umur, sehingga alhamdulillah eleq jelo mangkin niki kita semua bisa bersilaturahim. Mudah-mudahan silaturahim eleq jelo mangkin niki bersambung sampai di syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan ucapan salawat eleq baginda Rasulullah, mudah-mudahan kita semua tiang pelungguh sami tekican syafaat, bantuannya, perlindungannya kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimani wa iyyakumullah. Jelo mangkin niki tiang sangat senang, demen, karena jelo mangkin niki tiang bisa hadir kembali. Pertemuan jelo mangkin niki pertemuan saq kedue kance tiang pelungguh sami. Pertemuan pertama piran, lupaq tanggal pire jage, yang penting jelo Sabtu. Waktu nike hadir eleq majelis taklim Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Razak. Beliau niki 3 minggu yang lalu ditelepon, 2 minggu yang lalu ditelepon, adeq saq mauq hadir, insya Allah Dinda. Laguq araq doang halangan sehingga ndak bisa hadir. Mu alhamdulillah jelo mangkin niki bisa hadir, mauq silaturahim, lebih-lebih berjumpa dengan Dinda Al-Mukarram Tuan Guru. Mangkin niki begaq moneq ndeq tuah bedait, hampir 1 bulan setengah. Araq sebulan setengah ndeq tuah bedait Dinda niki. Begitu tiang lihat beliau, mangkin niki moci. Apa kenan moci? Mokoh seksi. Sehat, alhamdulillah, nggih. Mudah-mudahan napi ruen hajat Al-Mukarram Tuan Guru dan seluruh keluarga yang ada di majelis taklim niki, mudah-mudahan niki semua diijabah dan dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah. Pernah tiang baca dalam salah satu kitab tafsir. Tafsir, aran tafsir niki tafsir Ibnu Katsir. Tafsir Ibnu Katsir niki, ibu-ibu, karangan Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Salah satu kitab yang dipelajari di Madrasah As-Saulatiyah. Salah satu kitab saq tepelajahang eleq Madrasah As-Saulatiyah namanya Tafsir Ibnu Katsir. Dinda Al-Mukarram Tuan Guru wikan. Tesebut eleq awal-awal mukaddimah tafsir niki, tesebut Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai 99 nama. Bahkan tesebut dalam Al-Quran, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 99 sifat. Saq teparan aran Asmaul Husna. Adeq-adeq hafal. Bije-bije saq nyate eleq niki pastin hafal. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, dan seterusnya. Kemudian dikuatkan lagi dengan hadis Nabi saq kene, "Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Faman ahsaha illa dakhalal jannah." Sesungguhnya Allah bedoe 99 nama. 99 pasingan Allah sekaligus sifat Allah 99. Sai-sai saq girang bace, insyaallah min ahlil jannah. Sai-sai saq girang bace, insyaallah termasuk ahli syurga. Ketetuq ibu-ibu tedem. Jari 99 nama Asmaul Husna niki lamun bace kereng-kereng, hayati napi isin, napi ruan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pesan Nabi dalam hadisnya, "Illa dakhalal jannah." Lamun kereng amalan niki termasuk ahli syurga. Ibu-ibu muslimat yang rajin membaca Hizib Nahdlatul Wathan, karangan guru besar kita Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh, ini akhir-akhir araq doa Asmaul Husna. Muq pelungguh kereng tebace. Setiap tebace hizib, kereng tebace Asmaul Husna. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh lamun bace niki mudah-mudahan termasuk ahli syurga. Amin ya rabbal alamin. Nah, basen Imam Ibnu Katsir, di antara salah satu sifat atau pasingan Allah saq 99, Allah bedoe sifat, bedoe pasingan, Ya Rahman, Ya Rahim. Bahkan tersebut di dalam surat Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah bedoe sifat Rahman, bedoe sifat Rahim. Napi beden Rahman dan Rahim? Ape kenen Rahman, ape kenen Rahim? Padahal Rahman Rahim niki pade arti, Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Kasih dan sayang pade arti. Laguq napi beden Rahman kance Rahim? Ibu-ibu saq tao jawab, tebeng buah-buahan. Hah? Napi jawaban niki? Ape basen Imam Ibnu Katsir? Rahman, kasih sayang Allah berupa Rahman niki untuk selapuq makhluk Allah. Dengan muslim, dengan kafir, binatang, tumbuh-tumbuhan, bumi, langit, niki semua rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, tiang pelungguh ndeq bengaq, ndeq nape dengan Islam doang sugih, dengan kafir kepenoq sugih. Niki rahman Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, araq dengan beketuan, nunazang, berembe hukum dengan kafir saq rajin nyumbang, berembe hukum dengan kafir saq rajin besedekah. Kan lemaq lamun tame kubur, ndeq ndait pahale dengan kafir, tame nerake. Ente mbe yaq besedekah, ndeq araq hasil. Ape jawaban ulama? Dengan kafir saq besedekah leq atas dunie niki, ndeq ne yaq dait kebaikan, ndeq ne yaq dait hasil sedekah leq dalem kubur, leq akhirat. Kembe? Karena dengan kafir. Laguq mbe taoqn dait leq dunie. Ya ampun, tiang pelungguh, lueq mun serminang dengan kafir laguq rajin nyumbang. Cristiano Ronaldo, CR7, pemain sepak bola terkenal Juventus, niki rajin nyumbang sampai 1 triliun, 2 triliun untuk Palestina. Dengan kafir, ndeq Islam, laguq rajin nyumbang. Lemaq leq dalem kubur, leq akhirat, ndeq araq mauq pahale, laguq dunie taoqn tepebesuh. Dunie taoqn jari dengan sugih. Niki rahman, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan rahim niki, ibu-ibu, kasih sayang Allah khusus untuk tiang pelungguh. Kasih sayang Allah khusus tipaq dengan saq beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, basen Imam Ibnu Katsir, ibu-ibu, ape bede mahabbatullahi ala abdihi wa mahabbatullah wa mahabbatul abdi bainahum? Ape beden kasih sayang Allah kan tipaq panjak, kance kasih sayang pelungguh tipaq batur? Ternyate araq bede, basen Imam Ibnu Katsir. Kasih sayang Allah, cinta Allah leq pelungguh, bede kance cinta pelungguh leq dengan lain. Bede kance cinta dengan nine leq semame. Bede cinta dengan mame leq senine. Cinta pelungguh leq sahabat, bede kance cinta Allah leq tiang pelungguh sami. Ape basen Imam Ibnu Katsir? Mahabbatullahi ala abdihi bila hududin. Cinta Allah leq pelungguh niki tidak ada batasnya. Cinta Allah leq tiang pelungguh niki tanpa batas. Ndeq araq batas, cinta Allah luar biase. Sedangkan cinta pelungguh leq semeton, cinta pelungguh leq selakian, cinta pelungguh leq sebinian terbatas. Sedangkan cinta Allah tidak ada batasnya. Lamun bahase keluarge niki sengkeran, Ie teparan aran unlimited edition. Cinta tanpa batas. Sedangkan cinta pelungguh eleq sahabat, cinta pelungguh eleq selakian, eleq semame, araq bates. Sedangkan dengan mame cinta eleq senine, araq bates, araq waktu. Papan saq araq ke mele jaq hanya engkaulah. Papan araq mun mele jaq side doang paling muq kangen. Papan saq araq ke mele jaq side doang paling muq cinta. Ikan hiu makan tomat, I love you so much. Papan araq ke mele, waktu midang, papan saq midang, papan saq mele eleq pelungguh, papan saq mele eleq pelungguh, ape-ape mele nggih doang ni. Papan saq mauq ndeq uah malik traktir-traktir. Niki cinta manusia eleq batur terbatas. Cinta manusia kepada orang lain terbatas. Papan saq araq ke mele baruq cinta. Araq dengan dateng eleq nike bale, "Assalamualaikum Tuan Guru." "Waalaikumsalam." "Kebetulan tiang niki mele nyumbang." "Nyumbang napi?" "Nyumbang terop." Tumben lalo dengan niki dateng muq langsung mele nyumbang terop. "Insyaallah lemaq aru eq jauqang terop niki Tuan Guru." "Insyaallah," unin kene. Ndeqman selese unin ngeraos, langsung nyeletuk, "Ampure Tuan Guru, kebetulan tiang niki calon DPR." Ternyata ada udang di balik batu. Papan saq araq ke mele jaq baruq mele nyumbang. Ie unin kene leq calon DPR niki, "Dendeq nyumbang mangkin. Lemaq lamun muah jari tao nyumbang." Eh, mangkin betok nyumbang. Lemaq selese pemilihan, hari niki pemilihan, lemaq aru lito joaq terop, "Tiang terima terop niki," unin kene. Maka-maka selese pemilihan, sampe mangkin ndaraq doang iro dateng. Niki tiang pelungguh sami, jadi cinta tiang pelungguh niki ada batasnya. Papan saq araq ke mele baruq kangen. Papan saq mele jaq hanya engkaulah. Abang beruang, abang disayang. Abang tidak beruang, abang dilanjang. Cinta tidak memandang warna kulit, tapi cinta memandang warna duit. Papa kerja, mama belanja, papa nganggur, mama kabur. Jadi papan saq araq mele doang, ie taun cinta. Itu sebabnya cinta tiang pelungguh terbatas. Araq wali murid niki bale, kita ke toko eleq berugaq, selolong dateng. "Assalamualaikum Tuan Guru." "Waalaikumsalam." Inaq niki jauq, ape jage takaq karung. "Nunasang napi nike, Ibu?" "Angkaq hajat lalo uleq piran, kemelet jauqang de manok." "Mun niki muq jauqang de manok sekarung." "Diterima ya mangkin Tuan Guru." "Alhamdulillah." Tu ape ipin inaq niki tumben lalo jauq manok sekarung. Buka-buka rezeki. Maka-maka alhamdulillah. Wah saq terima manok nike muq ternyata araq ke mele. "Nunasang Tuan Guru, ampure, kebetulan bibiq isiq bijem saq mondok niki ie uleq oleq Malaysia. Muq tunas izin araq-araq due jelo doang." Mule yaq sili, burung ke sili, kembeq manok wah taq tegel. Wah tesokoq bejulu. Niki tiang pelungguh sami, itu sebabnya mahabbatul abdi bainahum bihududin. Cinta tiang pelungguh eleq dengan lain ada batasnya. Sedangkan cinta Allah eleq tiang pelungguh tanpa batas. Ndeq araq batas. Ya ampun, cinta pelungguh eleq dengan lain hukumnya adalah sunnah. Cinta pelungguh eleq keluarga hukumnya adalah sunnah. Sedangkan cinta kepada Allah hukumnya adalah wajib. Araq sopoq murid Imam Bukhari beketuan, "Assalamualaikum, wahai Imam Bukhari." "Waalaikumsalam." "Nunasang, wahai Imam, eq tiang beketuan." "Napi adeq ketuan?" "Napi resep adeq saq meninggal dunia husnul khotimah? Berembe resep adeq saq mate husnul khotimah?" Muq tiang pelungguh kemelet adeq saq lemaq lamun mate, mate dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma khtim lana bi husnil khotimah wa la takhtim alaina bi su'il khotimah. Ya Allah, ya Tuhan kaji, mudah-mudahan adeq saq mate, mudah-mudahan saq mate dalam keadaan husnul khotimah. Mudah-mudahan dendeq saq mate dalam keadaan su'ul khotimah. Muq berembe cara mate husnul khotimah? Ie beketuan murid Imam Bukhari eleq Imam Bukhari. Apa jawaban Imam Bukhari? Lamun mele mate husnul khotimah, basen beliau, "Ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Lamun mele mate husnul khotimah, ibu-ibu, harus tecinta eleq Allah, kangen eleq Rasulullah melebihi dari siapapun. Cinta eleq Allah, cinta eleq Rasulullah, tetu-tetu ntan cinta, tetu-tetu ntan kangen. Apa ciri-ciri dengan cinta, ibu-ibu? Mati apa saq unin tesuruq. Apa saq unin tesuruq? Nggih doang. Kanda lemaq lamun ite malik midang, dendeq lupaq joaq sabun Gift. Nggih, sekarung tejoang sabun Gift. Aran jaq berangen. Apa saq unin tesuruq mati. Begitu juga tiang pelungguh lamun cinta leq Allah, tandanya adalah mati. Apa saq unin tesuruq? Inaq cinta mele Allah, cinta. Inaq kangen mele Allah, kangen. Uwah sembahyang, ndeq care. Nah, niki kan ndeq araq bukti tong kosong nyaring bunyinya. Nah, itu sebabnya cinta kepada Allah perlu dibuktikan. Araq sopoq sahabat Nabi, ibu-ibu, sahabat Nabi niki, lamun tesuruq jari imam, enggaq doang bace Qul Huwallah. Bilang jari imam, enggaq doang bace Qul Huwallah. Solat magrib rakaat pertama, Qul Huwallahu Ahad. Rakaat kedua, Qul Huwallahu Ahad. Malik solat isya, Qul Huwallah. Solat subuh, Qul Huwallah. Nang kependaq makmum mele muri. Sai jari imam tenani, Imam Kulhu. Aran jaq Qul Huwallah doang bace, kan? Sampai terkenal aran Imam Kulhu. Maka telaporang ojok Rasulullah. Lapor leq Rasulullah. "Ya Rasulullah, sahabat pelungguh niki, lamun tesuruq jari imam, enggaq doang jari ayat Qul Huwallah. Neket pendaq ite jari makmum, enggaq doang bace Qul Huwallah. Masih ndeq araq ayat saq lain mun hafal?" Nah, memang dalam ilmu fikih, ibu-ibu, niki bapak-bapak terutama, lamun dalam ilmu fikih, lamun tesuruq jari imam, tesuruq berayat isiq ayat saq kire-kire makmum hafal. Lamun jari imam, berayat isiq ayat saq kire-kire makmum faham. Apa maksud niki? Pertama, sirin khusyuk makmum. Lamun bace ayat saq kire-kire makmum hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Makmum mele muri ngangguk, Masya Allah, Masya Allah. Ndeq kanggo tinggalang kanak yatim, ndeq kanggo tinggalang fakir miskin. Et rajin-rajin besedekah. Jadi makmum dengan ayat niki sirin khusyuk sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Jadi makmum mele muri sirin khusyuk. Niki pertama. Kedua, lamun bace ayat saq kire-kire makmum hafal, saq kedua, papat saq salaq tao tetegur. Papang saq salaq tao tetegur isiq makmum. Ni maka-maka jari imam berayat isiq ayat saq makmum hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna, lupaq ayat terakhir. Makmum hafal. Jari papang saq lupaq ayat terakhir, tao tebales, tao tejawab, tetegur isiq makmum. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna, langsung makmum bejawab mele muri rembaq-rembaq. Apa ni makmum mele muri? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna syani'aka huwal abtar. Jari tiang pelungguh, lamun bace ayat saq kire-kire makmum hafal, papat saq salaq tao tetegur. Ni maka-maka jari imam solat subuh, mentang-mentang hafal 30 juz Al-Quran, maka-maka berayat isiq surat Ali Imran. Leq tengaq-tengaq surat Ali Imran, lupaq lanjutan ayat. Imam lupaq, makmum bangaq. Karena ni napa isiq makmum? Imam tedoq, makmum moneng. Imam tedoq, makmum milun silent. Pade-pade tedoq. Ngone-ngone saq tedoq, apa unin imam? Aneh, kembeq lanjutan. Apa unin makmum mele muri? Ite masih ndeq ketawa. Kalau begitu, Allahu Akbar. Kan batal sembahyang maraq niki, kan? Nah, itu sebabnya bacalah ayat yang kira-kira makmum hafal. Telaporang sahabat niki, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, aneh ruan sahabat niki, ndeq doang bace Qul Huwallah. Sampai pendaq ite dengah Qul Huwallah, Qul Huwallah kanyaq deket berot." Apa jawaban Nabi tetempoq? "Eh, sahabat te lain, limadza taqra surat Al-Ikhlas? Kembeq saq bace surat Al-Ikhlas?" Apa jawaban sahabat niki? Luar biasa jawaban ibu-ibu. Apa jawaban? "Inni uhibbullah." Saya cinta sama Allah. Kangen leq Allah, cinta leq Allah, berlebihan lalu entap cinta leq Allah, sampai demen bace Qul Huwallah. Itulah tiang pelungguh sami, lamun mele husnul khatimah, Harus tecinte oleh Allah Subhanahu. An yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Nah, apa bahasa Imam Ibnu Katsir, ibu-ibu? Mahabbatullahi ala abdihi tanqasimu ila arba'ati aqsamin. Cinta Allah eleq pelungguh niki terbagi jadi empat. Empat cara cinta Allah eleq pelungguh. Lamun bedoe saq empat niki, lamun bedoe salah sopoq di antara saq empat niki, insyaallah pelungguh termasuk dengan saq tekangen isiq Allah. Mangkin indang niki. Napi saq pertama? Saq pertama, ciri-ciri Allah kangen eleq pelungguh. Saq pertama adalah taufiquhu lil khair. Apa kenen taufiquhu lil khair? Allah icanin pelungguh petunjuk dait hidayah. Di antara salah sopoq cara ciri tekangen isiq Allah, Allah berikan pelungguh petunjuk dait hidayah. Mbe contoh petunjuk dait hidayah? Papah jelo Sabtu, pelungguh molah mauq ngelitih ngaji. Berarti pelungguh tekangen isiq Allah. Setiap jelo Sabtu, selesai solat Zohor, pelungguh ndeq naraq pegawean tebali. Nah, niki ciri pelungguh tekangen isiq Allah Subhanahu. Padahal ibu-ibu niki kejaoq taoq gedeng. Padahal tiang pelungguh kejaoq-jaoq taoq bale, laguq litih ngaji ojok niki. Niki ciri orang yang diberikan petunjuk dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan taoq balen tiang laguq. Eleq taoq balen tiang, lueq dengan rapet taoq balen abot ngaji. Lueq dengan eleq julun balen taoq musala masih ndeq mele ngaji. Speaker sampai sedese sedengahan laguq abot ngaji. Niki ndeqman tekican hidayah petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitaq dengan ngaji mulai sakit tangan. Gitaq dengan ngaji mulai penyakit saq aran dengki. Mun saq aran dengki niki kurang bagus kembe, nie sere kurus, saq mun dengkiang sere mokoh. Mesaq sakit tangan. Batur beli Nmax, nie beli bodrek. Batur lueq murid, nie kena covid. Apa kena covid? Kurang vitamin. Niki termasuk dengan-dengan saq hasad. Yang tersebut dalam Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Apa kenen hasidin? Dengki. Ya ampun ibu-ibu, lamun bedoe bije, dendeq beng aran-aran Hasidin. Siq aran anak side, nama saya, nama anak saya Hasidin. Yuk, boleh baik di dalam Al-Quran. Wa min syarri hasidin, bangga lalo anak ngaran Hasidin. Padahal artin kelenge arti, artinya orang yang dengki. Harus lamun bedoe anak, beng aran saq solah-solah. Ni maka-maka ibu-ibu teketuan anak-anak, inaq bedoe anak bedoe. Nine apa mame? Nine, siq aran Ica. Nama panjangnya cicak-cicak di dinding. Minta di ngampang macam lain maraq lincak ya. Nah, itu sebabnya kasih nama anak kita yang baik, Bang. Abdul Razak, orang yang diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru pire, baru sebulan nike wah dateng, wah berubah dulu. Baru sebulan nike wah dateng, wah nganjeng lagi dulu. Nah, itu sebabnya sesuai nama. Itu sebabnya tiang pelungguh sami ndeq kanggo bedoe sifat hasad. Kembe? Karena mesaq de sakit tangan. Dengan saq mut perangan nike santai. Dengan saq mut meriq nike sere mokoh, ite sere kurus, kutilang kurus, tinggi lansing. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami ndeq kanggo bedoe sifat hasad. Yang pun tersebut dalam surat Al-Baqarah. Tersebut dalam surat Al-Baqarah, araq lime manusie eleq zaman Nabi. Waktu Nabi ceramah, mun tutup kentok. Mun tutup kentok. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adha'a lahum. Nah, niki tiang pelungguh sami araq sopoq dengan, setiap dengah pengajian tutup kentok, ndeq mele dengah pengajian. Siq sakit tangan lamun dengah pengajian. Tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakadul barqu yakhtafu absarahum. Tesamber isiq kisap nangke mate. Nangke pisah ulun oleh awak gara-gara ndeq demen dengah dengan ngaji. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami, ciri-ciri dengan saq tekangen isiq Allah, tekican taufik hidayah. Papah jelo Sabtu, molah. Jelo Kemis sibuk maku, jelo Jumat sibuk maku, jelo Ahad sibuk maku, jelo Senin sibuk bisnis, jelo Selasa sibuk eleq bangket, jelo Rebo sibuk eleq peken, makaq-makaq jelo Sabtu molah. Dengan saq molah maraq niki, ye ciri tekangan isiq Allah. Papah jelo Sabtu tekican sehat, liten ngaji. Papah jelo Sabtu tekican molah, lumbar ngaji, berarti pelungguh dengan saq tekangan isiq Allah Subhanahu. Dengan saq jaoq oleh Allah, ciri-ciri araq doang tan sibuk papah pengajian. Papah jelo Sabtu mulai sibuk, araq doang alasan. Papuq merariq, semamen betian. Macem alasan, eh. Niki ciri-ciri jaoq oleh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun beruntung, keluarga saq hadir jelo mangkin niki, insya Allah termasuk dengan saq tekican taufik hidayah. Tengah malam, tedem, amaq kake setaun-taun ndeq uah ketaon aran sembahyang tahajud. Amaq kake niki setaun-taun ulin kodeq sampai umur 40 taun, ndeq uah ketaon aran sembahyang tahajud. Maka-maka teperiksa isiq malaikat nama amaq kake keterangan, jadwal. Bangun tengah malam, tuis tengah malam, tuis tengah malam, keterangan meneq, meneq, meneq kanyan purun tengah malam. Ndeq uah ketaon aran solat tahajud. Mu maka-maka sopoq malam, ujan deras. Mu kebetulan napi aran dure niki, ye bos, ni jaran teriq aiq nintik tipaq kending. Payu tuis tengah malam. Maka-maka tuis gara-gara aiq saq nintik tao sembahyang tahajud. Aiq saq nintik niki taufik hidayah Allah Subhanahu. Mule ndeq uah beniat solat tahajud, payu solat tahajud, gara-gara aiq teriq eleq kending. Maka-maka tuis tengah malam, tumben solat tahajud, mu nangis sugul mate. Nangis sugul aiq mate. Tumben laloq solat tahajud. Maka-maka waktu sembahyang sambil nangis, sambil baca ayat. Selesai salam berdoa, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, alhamdulillah malam ni tekican taufik hidayah. Alhamdulillah malam ni tumben ke solat tahajud. Mu alhamdulillah tekican ke taufik hidayah." Mu kebetulan jeding eleq dalem bale, tao nudu. Mu maka-maka selesai berdoa, nangis, tumben laloq tahajud, nikmat laloq. Maka-maka selesai ibadah, selesai doa, buka-buka kelambu, ternyata wah menah. Ternyata wah jam 7, kelembah batu. Durung solat tahajud. Payu subuh liwat. Langsung duha, usolli fardhu subha, aku sembahyang subuh dan duha. Dijamak karena Allah. Nah, niki tiang pelungguh sami, ye ciri tekican taufik dan hidayah. Ndeq uah ketaon aran dengan zikir. Ndeq uah ketaon seumur-umur ndeq uah zikir. Mbe taon aran dengan zikir, ndeq uah zikir. Maka-maka mati senine. Maka-maka meninggal senine. Payun zikir. Niki taufik dan hidayah. Eleq gubuk ndeq uah zikir. Maka-maka penoq dengan meninggal eleq gubuk. Akhir litun zikir. Maka-maka zikir malam ketelu dateng. Malam kepituq dateng. Malam kesiwaq dateng. Malam telu dateng, malam pituq dateng, malam kesiwaq dateng, kembeq nasi bungkus. Biase di dokter apa, ya? Niki dengan saq meninggal niki, ye tekican taufik dan hidayah. Araq doang tetepin petunjuk isiq Allah. Niki ciri tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue, ibu-ibu, di antare ciri kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kedue, i'ta'un ni'mah, tekican tiang pelungguh sami nikmat. Nikmat pelungguh, nikmat Allah eleq pelungguh ndeq uah terputus. Uleq lahir sampai meni ketoaq, nikmat Allah ndeq uah terputus. Harus syukur. Tekican nikmat sehat, syukur. Tekican nikmat molah, syukur. Niki semua bagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya Allah menggah mangkin, nggih. Menggah eleq keluarga sengkeran. Eh, keluarga sengkeran. 2 hari ini libur berembok. Andin tekican libur berembok due jelo doang. Kan begaq susah, kan? Due jelo tekican libur berembok kan susah. Atau Allah perekengan memangkin silaq. Setiap berembok niki mayah 10.000 misal. Setiap jelo 10.000 bayah embok, kan susah pelungguh sami. Mu berembe tate bayah embok? Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biase, tetekangen cinta Allah eleq pelungguh bila hududin, tanpa batas. Ya ampun, la in syakartum la azidannakum. Sai-sai saq bersyukur pasti akan ditambah nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ketelu, jelap-jelap, ya. Di antara ciri kangen, ciri tanda tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ketelu, ibu-ibu, napi? Tiang pelungguh sami lamun salaq jelap teterimaq taubat. Papang saq pelungguh salaq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelap teterimaq taubat. Mau berbicara taubat, cukup dengan istighfar. Dendeq ulangi pegawean saq langeq nike. Niki ye care taubat. Insya Allah diterima taubat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Tiang pelungguh sami lamun araq salaq, araq dose leq Allah, istighfar penoq-penoq. Lamun istighfar leq Allah, dendeq ulangi pegawean nike, insya Allah teterimaq taubat. Siq jelap teterimaq taubat isiq Allah. Kembeq? Ciri kangen, ciri tande tekangen isiq Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rajin-rajin ucap istighfar. Lamun rajin ucap istighfar, insya Allah tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah tiang bace sopoq kitab, ibu-ibu. Kitab niki karangan Said Alawi, salah seorang ulama besar di Mekah Al-Mukarramah dan salah satu guru di Madrasah Salatiyah dulu. Waktu di zamannya Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh, waktu di zaman guru-guru tiang pelungguh sami, Masyayikhul Ma'had, pernah diajar oleh guru ulama besar Said Alawi. Beliau bedoe kitab, dalam kitab niki tersebut ape bede umat Nabi kance umat-umat sendeqman Nabi Muhammad. Napi bede? Antara lain tersebut, lamun umat Nabi, lamun araq salaq, cukup istighfar. Lamun pelungguh araq salaq leq Allah, cukup membaca astaghfirullah, kemudian bertaubat, dendeq ulangi pegawean saq langeq nike. Sedangkan umat-umat sendeqman Nabi Muhammad, lamun salaq, sulit care istighfar, sulit care teterimaq taubat. Berbicara due care. Due care nyampun teterimaq taubat. Saq pertame berbicara, saq pertame istighfar. Saq kedue harus mateq diriq, bunuh diri. Mbe taoq tesebut dalam Al-Quran? Mbe tesebut dalam Al-Quran? "Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum." Tiang pelungguh sami taubat leq Allah, "Faqtulu anfusakum." Bunuhlah dirimu sendiri. Mane siq sulit dengan lain. Lamun salaq leq Allah, wah gawe maksiat, muyan taubat, harus mateq diriq juluq ampun teterimaq taubat. Misalnya keluarge sengkerang, araq dose leq Allah, mu masih peraturan saq lain sampai mangkin. Balik-balik leq Lombok, wah jarang manusie, pi mateq diriq, kembeq perlu lalo salaq tuan, kan? Nah, itu sebabnya bersyukur jari umat Nabi Muhammad, lamun salaq leq sisi Allah, membaca istighfar. Niki saq ketelu, ciri kangen Allah leq pelungguh adalah diterima taubatnya tiang pelungguh sami. Teterimaq taubat leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq ketelu. Kemudian yang terakhir, leq pengajian singkat mangkin niki, saq ketelu, saq keempat, ciri kangen te, ciri tande tekangen isiq Allah adalah tiang pelungguh sami dait ujian. Tekican ujian dait musibah. Ya, pun ndeq kanggo ngerumun. Lamun dait ujian, dait musibah, ibu-ibu, ndeq kanggo ngerumun. Kembeq nampun ndeq kanggo ngerumun? Bisa jadi ujian dait musibah nike ye care tekangen isiq Allah. Maka-maka lampaq araq batu kodeq ye mun lamper, mun lantong, kedebrak, nyusur. Maka-maka nyusur, "Astaghfirullahalazim." Mule ndeq nuah ucap istighfar. Gara-gara lauq ucap istighfar. Tedemet, tedengah kene istighfar. Ya pun tekican lauq, tekican ujian, tekican musibah. Ya pun dalam hadis Nabi, ape base Nabi? "Idza ahabballahu bi abdin ibtalah." Di antare salah satu ciri tekangen isiq Allah, Allah uji tiang pelungguh sami. Ujian Allah leq tiang pelungguh sami bede-bede. Pasti uwah doang dait ujian. Niki saq hadir mangkin, uleq tiang saq ceramah, tuan guru saq ceramah, sampai jemaah saq hadir mangkin, pasti uwah doang dait saran ujian. Laguq ujian pelungguh bede-bede, tergantung kekuatan iman, tergantung karakter pegawean tiang pelungguh. Seorang guru ujiannya murid saq nakal. Dengan saq bejual ape ujian? Pelanggan saq girang berutang. Berutang inaq kake, leq maruk bayah, sampai kiamat ndeq nuah mayah. Niki ujian. Bije jarin saq ngaji nuntut ilmu niki ujiannya males, abot sekolah, main game online. Maka-makaan mati, maraq buka Samsung Android. Niki tiang pelungguh sami ujian dan musibah. Laguq beda-beda. Bahkan tuan guru, tuan guru doang bedoe ujian. Tuan Guru Abdul Razak maraq-maraq niki, barang ndeq dengan selo-selo rue selo, barang ndeq penoq pikiran, ada ujiannya, ada tantangannya. Ye ciriq beleq, ye ciriq sere beleq, teangkat derajat, insya Allah pasti diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ujiannya tergantung kekuatan pelungguh. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tiang dekat-dekat ini, barang ndeq ujian masih ada ujian. Ujian leq bale, ujian madrasah, ujian kanak saq mondok, macam ujian. Ujian jemaah. SMS, "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam. Boleh curhat, Tuan Guru?" "Boleh." Nunasang araq napi, napi yang curhatan? "Kebetulan tiang niki jamu." Apa kena jamu? Janda muda. 3 bulan nikah. 3 bulan ke merariq, kemudian beseang kance semame. Oh, kaya. Mun terus, tunas doa, Tuan Guru. Doa napi? Doa mudah-mudahan saq bedait kance imam saq soleh. Mudah-mudahan saya jumpa dengan imam yang soleh. Amin, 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 amin. Maka-maka SMS, "Bolehkah Tuan Guru jadi imam saya?" Nah. Ampure, tiang niki bukan imam, tiang khotib. Saya Muhammad Khotibuddin. Tiang niki bukan imam, tiang niki khotib. Araq doang ujian dan musibah. Nah, itu sebabnya semua pasti diuji oleh Allah. Laguq lagi dites, sai saq tetu-tetu sabar. Karena di balik sabar pasti ada hikmahnya. Tebilin mati siq senine, sabar. Ada hikmahnya. Apa hikmah? Ada kesempatan nikah lagi. Tiang waktu sekolah laeq, waktu sanawiyah, unik baraq-baraq bijen niki. Wah dait laeq, dinda Tuan Guru aran Balek Bembeq. Nggih, saq aran Balek Bembeq niki selapuq taoq berangen. Mun kita batur teinges, ie taoq berangen. 10 dedare saq inges-inges berangen doang laeq waktu sanawiyah, laguq ndeq semel ungkapang. Maka-maka ungkapang, ndeq tekanggo. Laguq niki sabar, ada hikmahnya. Apa hikmah? Sere fokus untuk belajar, jadi dengan sukses. Maka-maka sukses, dulu jualan paku, sekarang jualan rambutan. Dulu tidak laku, sekarang jadi rebutan. Gitu. Jadi ada hikmah di balik ujian dan musibah. Yang pun perlu sabar. Tiang pelungguh sami, unte. Wikan unte? Niki Tuan Guru jaq kerengen seri unte di Arafah. Unte niki tersebut dalam Al-Quran. Kembeq ampun tersebut dalam Al-Quran? Karena unte niki hebat. Apa tu hebat? Tersebut dalam Al-Quran, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Lihatlah bagaimana unta diciptakan. Kembeq ampun unte tersebut dalam Al-Quran? Hebat unte niki. Apa taoq hebat? Apa taoq istimewa unte niki, ibu-ibu? Pertama, daging hebat. Daging maiq, susu untuk stamina, susu unte, peneq unte jari oat. Kan tersebut dalam hadis Rasulullah bahwa peneq unte niki bisa menyembuhkan penyakit. Peneq unte, mun peneq pelungguh mati langsung dengan. Mun peneq unte jari oat. Nah, itu sebabnya tersebut dalam hadis, dalam Al-Quran, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Lihatlah bagaimana onta diciptakan. Kembeq? Karena unta niki spesial. Yang pun unte eleq Mekah niki mahal luar biasa. Unte eleq Mekah niki anak unte doang 6.000 real. Pire 6.000 real? 13 juta. Mahal. Kembeq? Karena unta niki hebat. Mu unte niki mesaq-mesaq lain tan tegorok. Lamun manok tegorok maraq niki. Lamun bembeq tegorok maraq niki, pade doang tan tegorok selapuq. Lamun unte lain tan tegorok. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Apa kena wanhar? Gorok unte. Berembe tan tegorok? Tegacek iliq belong. Niki jungkat belo, tajam iliq muri, iliq putun, ie isin tegacek iliq belong. Wanhar. Ndeq tegorok maraq niki, laguq wanhar. Niki, ie care unte tegorok, mu unte ndeq perlu susah gorok. Lamun bembeq geteng nae, geteng ngelong, demak selapuq kacet mantung, sampi kacet 10 negel. Maraq uiq pekutuan tu bale telanjang siq sampi negel palem. Kembeq keras laloq sampai niki, tetaliq nae, tetaliq, selapuq tetaliq julu, ye pun tao goroq. Sedangkan unte niki ndeqn perlu tetaliq. Mun ketaon ndeqn tegoroq, mun sodorang belong. Hebat unte niki. Unte niki ape to hebat? Lamun ngenam, sejelon ngenam, seminggu ndeqn ngenam. Sejelon ngenam, sampai 2 minggu bertahan ndeqn perlu ngenam. Kembeq ibu-ibu, sengaq eleq muri niki araq aran punuq unte. Punuq unte niki ie taon kesimpen aiq. Bedoe kolam renang eleq muri. Ie taon simpen aiq. Araq bedoe tabungan aiq eleq muri. Papan saq melet ngenam tinggal disedot dari belakang. Sedot, tesedot. Ye pun unte sekali ngenam seminggu-minggu ndeqn ngenam malik. Ye pun demen dengan anyam unte. Dendeq pelungguh turutang unte. Oh, saya mau kalahkan onta. Saya tidak minum 1 minggu, baru due jelo jiun. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Dendeq turutang unte. Karena unte punya kelebihan. Dait pelungguh endah bedoe kelebihan. Ye pun luar biase unte niki. Nah, karena unte niki ibu-ibu tahan ndeqn ngenam seminggu, Allah adil. Napi taon adil Allah? Tekoloq unte niki eleq taoq saq ndeqn araq aiq. Cocok kan? Mbe taon tekoloq? Padang pasir. Mun pelungguh, teketaon, ndeqn tao maraq unte, tekoloq eleq taoq saq araq aiq. Coba turutang unte leq padang pasir, wah, nge mati. Niki tiang pelungguh sami jari adil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidupnya di padang pasir, hidupnya eleq padang pasir saq luas, sekali ngenam seminggu-minggu bertahan hidup. Ye pun tiang pelungguh sami ujian Allah beda-beda tergantung kualitas, tergantung kelebihan tiang pelungguh. Termasuk akhir-akhir mangkin niki, penoq dengan sakit, penoq dengan meninggal dunia. Eleq to bale pituq baluq taoq zikir semalem. Lime taoq zikir kemalem. Wah piran zikir, pituq taoq zikir, Dinda Tuan Guru. Pituq taoq zikir kemalem. Setar uleq magrib, uleq mulai zikir, selesai jam 10 kemalem. Uleq-uleq pituq bungkus jauq. Adeq bukaq warung nasi jaq jari, Pak. Pituq dengan mati. Niki juga ujian. Pelungguh kurang sehat pun ujian. Ampure tiang niki sebenar baru-baru mulai sehat. Tiang niki kurang sehat. Karena beberapa minggu kuwi niki tiang kurang sehat. Tetimpus kembali. Lime jelo timpus sampun sehat. Waktu tetimpus kepenoq dengan lito bejango. Araq jauq manok, araq jauq jaje, araq jauq buah-buahan. Makan-makan sehat, araq bae dateng malik. Papa saq sakit doang taoq tetinget. Muq saq mun jauqan, kakenan saq ndeq kanggo kaken. Saq mun jauqan, makanan saq tidak boleh dimakan. Ite sere kurus, tukang tugu sere mokoh. Sakit. Angkaq kengoneq tiang irup eleq dunie niki, uleq lahir sampai meni ketoaq due kali timpus eleq dunie niki. Pertame laeq waktu tingkat telu mahat niki Anjani timpus. Tejauq ojok puskesmas Pengadang, penyakit tipes laguq sehat, semendaq timpus. Due jelo timpus sehat. Kembeq ampun due jelo sehat, kembeq ampun due jelo timpus, perawat inges. Iye, beda sehat, ya. Ngerumun dalem angen, kadi saq ngoneqan be sakit. Ya, waktu-waktu bajang, kan ada bajang, ya. Muq malik saq kedue, uiq niki balik, empat lime jelo timpus. Makan-makan kelemaq-lemaq tepinang kelaq manis, rase-rase kelaq manis daraq rasen. Empoh, ye, ndeq ape, ndeq rasen kelaq manis ni pacuan, ndeq. Ternyate lupaqan kolo si, alhamdulillah. Paran jaq corona, ndeq. Kan iye unin batur-batur, lamun ndeq naraq pengambuq, ndeq naraq perasaq, berarti ciri-ciri corona. Araq seni, araq dengan nine ngelapor leq semame, "Kak, angke ndeq naraq pengambuq," kunin. Yoh, tetu, tetu. Tebaitang minyak wangi, araq ambuq, ndaraq. Tebaitang minyak telon, araq ambuq, ndeq naraq. Tebaitang acan saq paling bais, araq ambuq, ndeq naraq. Ndeq naraq ambuq. Makan-makan tesulang kepeng 500.000, araq ambuq, araq. Ah, iya. Ndeq corona niki, kanker, ya. Kantong kering. Itu sebabnya tiang pelungguh sami jari perlu sabar. Ya pun, insyaallah di balik sabar ada hikmahnya. Nikilah di antara salah satu cara tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh tekican sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, barokah dunia wal akhirah. Dinda Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Razak dan seluruh keluarga, jazakumullahu khairal jaza. Ampure ndeq mauq iring sampai selesai. Sampun tiang aturin ke Al Mukarram Tuan Guru, karena mungkin ada acara malik niki dah, mau ke job yang lain. Mau tunas pamit langsung Dinda Tuan Guru. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, panjang umur, dan mudah-mudahan baik malik di tahun-tahun yang akan datang dalam keadaan sehat wal. Amin ya rabbal. Sekedar niki dari tiang dan alhamdulillah dapat kenang-kenangan, kenang-kenangan pada niki. Nggih. Dapat kenang-kenangan dari Dinda Tuan Guru, khamsuna haditsan, 50 hadis dan ada kawaid. Mudah-mudahan untuk bisa eleq niki balik, ya, nggih. Dan insyaallah mungkin mudah-mudahan saq lamun anu niki jaq mesen dah. Insyaallah Dinda Tuan Guru, nggih. Amin. Nah, sekedar niki yang bisa tiang sampaikan, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.